Ene guri sara olo gyan loi, paromito gyan. Je manuccho je gyan pai, ibe Buddho oi pare. Se gyan no thele joto grihosto thai ok na keno, ibe sadharon. Jemon manucchun ecche bek manucchun sresto, manucchor gyan age. Tara nijer mongolor jonno manje ham guri paron, oporor mongolor jonno manje ham guri paron. Oporor mongolor jonno, nijer mongolor jonno je bekti ham guri paribo, se sresto mane. Jemon ecche Buddho, Buddho te nijer mongolor jonno bohu jonmo oye, bohu jonmo joragrosto oye, osongkho bar, tar pore bedigrosto oye, muri diye, ek jagattun ek jagat transfer oye, ek hi hoide life-ottun onno life-ot transfer mone oi, tar pore punojonmo nana babotte oi oi, nana duk peye. Te duk peleo tar ekkan duk elo di parami puron. Nana babotte duk peye, hintu te je haman no sare, sene te paramigan no sare. Tele ecche no sare, emon ki tar sobabban hon guri elo. Manusso jonmot raja maharaja oinei dan gojjede, prochur prochur dan gojje. Ek jonmot bole Blan Brahmon namok ek Brahmon oi jonmo dharon gojje. Ek somoy sei Blan Brahmon, Brahmo jati bole jonmo oinei oi, hub mane te prithibit dhonor malik elo. Bortomane hoide biswo dhoni. Te hittey biswo dhoni elo sei Blan Brahmon. Te sei hale hintu Buddho sason no elo. Buddho sason, sekke Buddho utpotti no oi, emon kolpo. Sei kolpot te bele tar emon ekkan jonmo jonmantor obbes dan chetona. Sei dan chetona tar emon bhabe elo, monanore domon guri no pare, dan no guri thonagan. Dan no guri thonagan tar life osombhob oi darai. Te bole dan golle te hingiri gore, bekkani bole gore surusi ajar. Surusi ajar bole kangso patro, surusi ajar sorno patro, surusi ajar rupo patro, patro dan golle surusi ajar lagibo. Emon te guri patto. Te surusi ajar hati, hati dan golle, surusi ajar gom mohis dan gotto. Te eto boro dan gore, hitte gore, kar karone gore, tar nari buri sira mon pran dane rupantor. Te se karone siyan tar ekkan sobab oi dareye, dan gorar pore. Te sei dan jokke te sompadon gore, kar lab? Orthat ekko manuj te dan gorette hi lab te dekke, hi dekke te, hitte gore? Te dekke te hi? Mane sorbokota. Jemon sorbokota, sorbokota sobcheye hintu priyotor. Tai dan dite ami hoi na kador, sokku dite ami hoi na kador. Jekken sibe raja suk dan gore, Maharaj sokku dan no guri. Rajyo ene salebe, tui gudi ole, sokkan ole, ami bekkune duk pebong, ami projagun duk pebong. Maharaj sokku no di. Te se hoye de, sokkun mui duong mor, boro priyo noi, sob theke priyo mor. Hintu sittun priyo olode mor sorbokota, Buddhotto lab gorana. Sokkun do mor priyo no pare. Jar jar ongo bottongo, hormo je sara ongo bottongo sokku, duniya andar oi no pare. Tattun hoide, sorbokota sob priyo kintu priyotor, tai sokku dite ami hoi na kator. Sorbokota sob priyo kintu priyotor, tai sokku dite ami hoi na kator. Hoide mui jikke habor no pang, jikke no pabong mui, sokku dede. Begottun mo priyo sorbokota. Te sorbokota jinissan hi? Sorbokota emon ekko mane prani oi jonmebo, je prani biswo brahmandot dega odega pranire kolyan guri di pare. Sibere hoide sorbokota. Mane progga ba gyan loi sorbo loke sorbo prani adhipotto guri pare, khomota rage. Sibere hoide sorbokota. Odit bortoman bhobissot sob kichu tar bekkan. Te bekkani di master, je somosto odit kalar obiggota, bortoman obhiggota, otit kalor, bortoman, bhobissot obhiggota nimite abirbhuto oi. Sei Buddho bodan olo Sattopani bijon puro hoda noi. Sei je ontorkolobot ekko guri pani utponno oi. Ontorkolobot sei panir moddhe Kukucchanda, Konagaman, Kashyap, Gautam, serbo Buddho jadon. Aro next Buddho Arya Nitiyasa ebo, teo onurup bhabe dhormo prochar guri jebo. Tobe sei last Buddho bo sobcheye guruttopurno obo. Keno guruttopurno obo? Te sobcheye iye lengthy guri dhormo prochar guribar sujog pebo. Sei dinkal poriborton obo. Serbo Buddho otibahito oyon. Last Buddho bo. Te jekke Buddho obo gi, ekmatro Buddho. Sekke paccho Buddho nirban jeyon. Te je Sattopani gun nirban jeyon, Debota Brahma gunore nirban jeyon. Ar jigun bagi royon, jigune punyo buji no buji kichu gocchon, nirban jebar khomota no pan. Te sigun bekku roi jeyon doi. Te tara serbo Buddho hoi jebatte, ade Nitiyasa ade, bele ekmatro Buddho, mor idukko, mo guru idukko agon se, ekkan sigun ani dik, tare ekkan dagi ani dik. Te Kukucchanda hoi jebo, Konagaman, Kashyap, Gautam, tara hobakke onurup bhabe, amar dolor idukko idukko mor gurubor Sattopani roi jeyon, tare ekka ani dik, to somare nirban ani dik. Te ami do chitto ecche, ami do ar jebar hoda noi. Te tarare ani dik tui, siri tara ekkena hoi jadon. Te Arya Mitro Buddho sette, te mane dingari guri te obostan guribo ei prithibit, te obostan gurinei te osongkho prani te nirban nejebo, jara pelejon Buddho gun sigun dagine nejebo. Birat daitto age, sette tar ayu obode 80,000 bojor. Hintu Gautam Buddho short life, 80 bojor hissu noi, ek muhurto matro. Te ei hi hoide Buddho je 100 bojor ayuskale jonmo oyegi, te 100 bojorottun minus diyegoi 20 bojor. Te jottun 40 bojoror moddhe nanan karone matro 45 bojor somoy diye dhormo prochar daittoban. 45 bojoror moddhe osongkho debota Brahma nor nari finishing di diye. Nirban dare nirban mitti guri di diye. Bagi sigun Arya Mitro Buddhore daitto di diye. Mo sigun ekka ani dik, mo onusor tara. Te se onusoron se Arya Mitro te niti pebo, te tar mane dirgho guri niti bekkene dei, te se mane guri pebo. Te se karone amader last Buddho bo ottonto guruttopurno. Te se last Buddho somoykale nirban no gele hintu emon ekko gap pebogoi. 291 ontorkolpo, sunyo, Buddho sunyo kolpo jebo. Te seni do ekdin didin noi, ekko ontorkolpo adda bili amar mara jul oi. Te 51 sunyo kolpo je aro samne di ekka gore. Te sei somosto hodani babile manuj pagol obak. To ei je guri guri thebo. Te sei gap somoyot nirban jebar sujog no obo. Sette last Buddho bo, o bele ejo ejo pholona dogona hudu gela, bele iye ore jugulo, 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 morore ja puribo. Amar somoy arebar sujog, arebar sujog no pebar. Te sekke tara iye hoide suksa robak jara, sot iye hoide jagi udibe, kebo kebo. Te tara buli jebakkoi. Te ekkebare hoda buli jeinei je nirban hoda soron obo. Te ekka line docche guri, mane Arya Mitro Buddho guri thoyebakke. Aro osongkho probojje obak, osongkho bhoktobrindo obak. Te sekke Pranogotte, Asturi, Debidari, Nittohoda, Mottonga, aro pajedi no paribo ar. Bek doye mujje clean oi jebakkoi. Kabello, hingsa, ogyanota, ja juge juge somare elo, sini bek clean oi jebo, bidan oi jebo. Seni ejotte tattun bidey dijibak. Te sekke tader iye jonmo mrittu ar ore oi jebogoi. Jonmo mrittu tadu no paribo ar. Te sekke tara oi ja, ariya nije pura adot puriye. Te sekke Gautam Buddho hoyede sigun, bagi aro tinno Buddho. Sebo Buddho hoijeyon de sebo dani. Ebong mane monot raginei, soron raginei, te obhijattiyo bo nirban. Ar mane jebak tara, iyere age padi dibo, iyere somare nejebo, age jiyen padi dibo dibo. Tar somare bagigun bekkun nejebo. Se punyo kolpo jokke ebo, sekke dhormo nam diya, Buddho nam no thebo ar, podo kolpo. Te ondor kolpo. Te aro jeredi, ei hoide, sunyo kolpor pore, te aro Dosso Buddho ebole siri alo, Dosso Buddho. Se Dosso Buddhor moddhe prothome ebole Ram Buddho namok ekjon Buddho. Se por por bagigun aro noi jon ebak se kolpo. Te se poredi aro hon hon Buddho, tara siriyalot puribe, sen aro se Buddho un puri jebak. Ei dikke guri olode ondor kolpo, moha kolpo chole jai, Buddhor lila jar bak pote lab pai. Ar judi ba lab pine judi tara no bujon jai, sigun hodo jonmo, hodo jora, hodo moron, hodo bedi guribe, ebar jane. Hodo jonmo obar, mane ekko jare. Te sette bortomane dan sin bhabona jara mon chitto mon pran ege ebo, jara motamuti jor dedon, Buddho dhormo chorchar jonno, mod bhang no oinei, Ponchosil palon, Trisarana sonapenno, hono debota Brahma soron no nei, no nei. Suru Buddhor soron, dhormor songhor soron, dutti songhor soron. Jemon ami jodi hoi de ai, Kali Durgor soron, simito bektir soron bujai. Ei to jon mabor soron, babor soron, nana babottir soron, ottan manuchchune. Je debota ojana osena kolponi debota debi soronaponno on. Te sidikke jar jar motte te soronaponno on. Hintu emon dejor soron ar nei, ononto gyanor soron, songhor soron, dhormor soron, songhor soron, je somosto sotgurugon, sera sotguru loge songho. Sittun bara hono gom sikke diye nei. Ecche pithibit so onek onek guru, tara guru holine bole manjore je wrong direction goron, goru hadon, sugor hadon, mata boli dao, omuk somuk je hoto je direction goron, sigun sotguru bola jai na. Tara bichchas mane sotguru oleo Buddho mote sotguru noi. Tale hitte siniye jonmo barai, jora mrittu barai. Se kormo pholani bhog guribar jeinei je hoto babotte dukko jonor jonmo loi puribo, tara sini no janon. Te jane jar din age, te jane de ai. Te sei karone se bhul direction-ot tara poron, tara songsar srot, jonmo mrittu srotot phaji jan, hodo jonmo nei puribo, hodo joragrosto, hodo bedigrosto obo, hodo bar niji muribo, hodo bode gade omuk tomuk, je somoy hole moron, bipode mukto bile moron, sini olode kormor phol. Aro bage soda ote karo phola phol, tanibe sokkando kormor phola phol. Jodi ami ekkana ije guri, ei karone, ei karone ghotonan ghotilo, mui ole mori gelong. Jodi ubo jai, idikke ole bajibe, bajibe. Siyen do swababik. Hintu tar pijone ekkan ham gore. Ekkan jinise ham gore. Siyen olode okusol kormor phol. Ei ontabe bol. Se onusare te sikar ora baddo oi. Victim oi nijor kormo, duskormor victim. Ar sini bhog gorai puribo. Te sei karone sojak obar socheton obatte dhormo olode ponchoniti palon. Tahole tor jibonot je humki sorup, elani hono hissu no debo. Tale iya tui dukko motte hi karon? Te ekkan cause ai, se cause-tan tui tuacche oi. Tale tor dukkonot onusare kormoan bar gora jai. Ekko bele hub manuj jogagrosto, Ekko hub bhal lage olode, te nana babotte piron bhog gore, bipodot pore bekkune. Iye kale na o kale, hon kale tara ekkan upokar gore, phol gora jebo siyan. Prani tor sari gorar phol oi dega jai ogal mrittu, nana babotte loraitte operation rugi, pet pari padon, te gola pari pa, je nijo dagoran sabi budi, pet pabok guri bajana. Sidikke guri te sini ole prani hotte ar mane je pasapasi kukormor phol. Jodi prani hotte gojje, ondhore gojje, se onusare ta boddor matra bhog guribo, se onusare se pholani bhog gora pore. Tai pritibit je hono ekko bekti duk pan, siyen hi hotta theke utpotti na manjor sompotti lobh guri, manjor porayon onei bhog goronor hetu na hi hoide bebhicharir karon, por oilor karon, na siyen mitte hodar karon, hodo tok jok somajot guri, hasa mije hoine hoide pap oye, na siyenor phol, na hi nesa gojje, nesa guri punarani gorar phol, obossoi ekkan na ekkan dhora puribo. Se bare hono hoj nei ar. Debede pachchanottun je hono ekkan sompadon gora oye, noi ei kale, noi odit kale. Siyanor osubo phol, tar siyanor victim onei, siyan bhog guribar. Te haje se sara hono onno hono karon nei. Te settei bujai degi, kormo sot age hintu kormo hotta nai. Eba gore de kormo puje na pai. Ante hono ham gore, hono bektiyo dega jai na. Nusun bode hi? Namorupe kormophol dehi biddoman, namorupe kormophol dehi biddoman, ruparup kambhottaro proman, oruparup kambhottaro proman. Keho Brahma, keho Debo, keho nor nari, bhut pret susuradi biroy bihari. Uccho nicho din dugi sotto donon, ongo ongo bikalango kormer karon, ongo ongo bikalango kormer karon. Kormo bose namo rup bibhinno akare, kormo bose namo rup bibhinno akare. O tribhubete trikalete dhore chokrakare, tribhubete trikalete dhore chokrakare. Are ei sottogan hintu Buddho ekmatro dakka guri de suru Sreto dhormo. Ei mane dakka guri de, ar onno hono dhormo guru oleyo tara hono jana nei. Je sadharon manuj, bana bek buja, ekkan ubodile dhormo guru. Jemon ami degi de, dagi dagi dhormo gurugun ada abi maramari guri moda hari dhormo guru. Tara sadhona jadon hono ortho hoi na, hono niti adorsho palon moddhe noi. Tui haba ade boliyan, tolowar horboloi habi judi bore lotte oi, tui holi de. Dhormo guru. Sidikke dega jai. Aben jeni tui judi begulo onei jana jongla thebar tui lamba lamba guri tui obode dhormo guru sadok. Tui jane debi, debi agon. Hintu Buddho dhormo tui sadok howa jai na. Sen jodi dhormo guru ono jai, niti adorsho, gyan, bibek, tar mane hi chinte chetona urbor, unnoto, no ole ei dhormo bekkha gora jai na. Jehetu te jodi obuj oi thake oi, te wrong direction guribo, se aodai hole manuchunor bipod obo, siriyali manuj bipod oi thobar. Te sitte jodi dhormo gurubo thik moton gorede oi, tale manuchun gom pottan sutte pai. Nai guri firi aro bak nirban mukti. Ei je lagede sotguru. Sotguru ke ba tara? Ini jani je mane dayok dayika bhoktobrindo-gon, tara jodi dhorme jodi oga onde oi, tale sini bise gela mai je banor, ja hoda oi, ta hoda oi oi hobak. Sitte lagede sommok dristi. Sommok dristi an hole, je hodan hole tar je dukko, dukko somudoy ijeb pebo, je hodan hole nirod margo hodan ijeb pebo, bele hodan dukko, dukko somudoy, tara bacche hoda hongor, se dukko somudoy, Se hodattun tar punojonmo briddhi pebo, tar kusol phol bhog guri pebo. Siyen dukko dukko somudayo hoda. Siyen hi mittha, kotu, bed, britha, iben gora jabo. Se bijoye ta jodi je no sai oi, dhormo dhormo guri bichar dan hor, dhormo dhormo guri bishun bakko hor, hor bakko hor, sondo lab hor, keu jane na, hi hor, te nijei jane na. Te senne guri biporite jat hebar hobor nei. Te je janma janma aro je hi hor hodo jonmo bhog guribo, dhormo dhormo guri hobor no pai. Ar dukko, dukke ogyan, dukko somudayo ogyan dire te sini gore. Jokke nirodh ebong margo sotto diyen jokkon te janibo, te sekke ducchi loi no pare. Iyen do margo, iyen do pottan do iyen. Anugotte judi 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 mitte hoda pottan jan no gorana, iyen do pottan. Somaj dijo sundor na iyen no pottan. Tale sotto dijo aji mitto gyan o na iyen no pottan. Te sekke hujiar obo. Te abar do ham no guribo. Iyen degongotte dukko nirodh, iyen bole nirban. Iyen bole dukko nirodh pot, indi gele goi dol lume goi. Nirbanan mui jannong, sot gele jonmo mrittu nei. Tole hundi jei, tale ei obostan. Kaibak songram, sinholana, binoy protistha gorana. Tar pore mono songram, somaj bidorshon sadhona gorana, pottan do iyen. Te mono songram, kaibak mono, kaibak songram binoy, mono songram olode sutro, tar pore kaibak, ei, je olode sutro, kaibak domon, mono songram, kaibak olode binoy, kaibak songram, mono songram olode sutro, protisthan, bekti jibonot gorana, abhidhormo protistha olode mane gyan, chitto soidonik rup nirban sombonde bibhokko, hona olode abhidhormo protistha gorana. Ei tin jirok judi nijo jibonot protistha oi de ai, mor jibonot judi kaibak songram gorong, siyen olode sil, binoy. Mor jibonot judi mui chitto protistha, dhori chitto songram protistha gorong, somaj bidorshon bhabona chorcha gorong, siyen olode mane hi sutro protistha. Sutro protistha obo jibonot. Tahole ei dui protistha theke je gyan utpotti oi, tale nam rup gyan, tale udoy biloy gyan, ponchoskondho gyan, sotto trinso poriputti gyan, mor je proyojon, tale poriputti gyan, siyen mui te peyong, bujjong, te nirban sombonde dharona sosposto oye, nirban no gole nirapotta nei. Sei gyanani jokkon utponno oi, tahole te nirbanot thebar sebo, nirbanot jebar sebo. Nirban je porom suk, sot jebole rasta bujebar guribo. Ei jiyani do Buddho. Tahole Buddho ei jon practically chorcha gora te nirban pottan sikke. Tumi jodi hodo mor porane lage, ha, sino oluyo. Puro porane lage, puro porane lage. Biji hene songsar salana. Tui do oluyo, pottan no sum nobo. Jo, sekke lungle sekke bujibe. Huro huro jonmo, suguro huro jonmo, goru huro jonmo, sagolo huro jonmo, lagoi. Are, yo pujo elo. Hoda loi, manuj pade odo, hola mela, morone ekku guribar sujog elo, sot kaj guribar sujog elo. Ar dole dale hebar hebar mane ekkan sujog elo, adona priyon hebar sujog elo. Hitte do hissu nei, sagolo ugurot, ar ekkan sagol, gaj hana, pottonat banya haji, bazarot pani nei nede bejodondoi, haji hadondoi, Kali pujo Durga pujo ecche, obosta harap, kurbani ecche, obosta harap. Tahole pottan ugure nei se obosta oye. Sotta pare sidu nejelo. Jokke dega jai de mui sil peleyong, tale to pottan bondo oi jeye, se bipodor pot bondo oi jeye. Ar somadhi gorongor, tale mor se bhul pottani bondo oi jeye. Tale mui gyan labi oyong. Aggoste margo sara mor hono pot nei. Te se podedi jeinei jei, te ekka bujjore nirban, jana jana hono thigina nei, suger thigina nei, sthayi thigina nei. Nirban ja, nirban gunde sutto daro dai, se jane jogibo nirban pai. Aha nirban omotte monan jan. Ana sindi. Te nirban mokke jede age, ek somoy nirapotta asson gogoi. Te je te te, nirban kendro, je murto lok, je Debolok, Brahmolok otikrom guri, nirban jokkon debo, jonmo chinno nei, jora byadhi mrittu chinno sekkene nei. Te sekkene nei mane, te nirapod, te sekkene nirban sughe, te nitto sugomoy, nirban sughe, te nitto sugomoy, jonmo jora byadhi mrittu, kintu tate nahi roy. Ei ram goi. Bhogoban Buddho gai dine Buddho bole ei tobe age Buddhi dal dan debare sei. Kichu no horam, no horam, no horam, no horam.